Istume mõnusalt siin CFS-i kontoris ja minuga koos on juhatuse liikmed Tiit ja Hannes. Mehed, millest üldse sai CFS alguse? CFS sai alguse aasta oli 1997. Härra Tanel Nurmetalu ja siis tema kaaskond või sõbrad ja siis sellest moodustus selline logistikaettevõte, mis täna siis on kasvanud suureks. Esimene nii-öelda kollektiiv, kes alustas laevade agenteerimise ja konteinerite ekspedeerimise. Kõigepealt seal üldse põnevad ajad ja algus oli raske, loomulikult nii kui iga algus ikka, aga oluline oli saada pardale head inimesed, kes selle asja panid käima. 7 inimest vist olid tollel hetkel olid neid kokku vist. Ja need 7 inimest on täna meie äri juures veel. Et see on selline märgiline teadmine, et meil on ikkagi need inimesed veel kaasas ja on aktiivsed, väga lahe. Kes te olete täna ja kuhu te olete juba laienenud? Täna me oleme ettevõtte 10 riigis. Kui nagu täpsemalt öelda, siis Eesti, Läti, Leedu, Soome, Poola, Holland, Venemaa, Kasahstan ja Usbekistan. Ja Valgevene. Ja Valgevene, täpselt. Ja me ei tea, täna selle aastal me juba grupina eeldame sellist 100 miljonit käivet, mis on nagu Eesti ettevõtte jaoks päris hea number ja transpordiettevõtte jaoks ütleme nii, et veel parem number. Aga mis me nagu täna, mida me põhiliselt teeme, me teeme ainult pakume logistikaga seotud teenuseid, ehk siis raudtee, transport, maanteetransport, ladu, kaupade tollimine, laevade agenteerimine, ülekabariline transport, et tegelikult me veame nagu kõik, et täiesti ühest alusest kuni lennukitäiteni välja, nii et oleme nagu selles mõttes pakume nagu kliendile täisteenust. Te teete seda tõesti väga pühendunult ja kas te oskate ka öelda, et miks te seda teete? Siinkohal on võib-olla isegi mõistlik vastata vana hea sõbra Agu Sihvka sõnadega, et kui kõik ausalt ära rääkida, siis peaks alustama sellest, et tegelikult on see äge. Tegelikult on see äge, et logistika on üks selline ala, milleta ei saa läbi ilmselt ükski majandusharu ega sektor ega ettevõte vähemal või rohkemal määral on ta logistikaga seotud. Tänases situatsioonis mina lisaks veel nii palju, et tervisetöötajad on häda vajalikud ja tegelikult logistikud on samamoodi väga vajalikud, et saaks need asjad nagu õigel ajal veetud, et sellest on nagu ütleme nii, et varasemalt võib-olla ei paistnud nii palju välja, et äge, meile meeldib ja me teeme seda kõik nagu hea meelega ja väga paljud väga pikalt juba. Majandus lainetab praegu ikkagi väga korralikult, et selline orienteerumisoskus on siin selle asja juures teil ikkagi väga tähtis. No kindlasti. Ei saa ilma selleta ilmselt hakkama, jah. Me näeme ju täna seda, kuidas olukorrad muutuvad, eks. Et kord on nagu majandus kinni, kord on ta lahti, kord on piirangud, kord on need väiksemad, kord on nad karmimad, eks ole. Et kogu selles virvarris tegelikult kaasa mängida oma klientidele on tegelikult paras kunstitükk. Et aga jaa, oleme hakkama saanud ilmselt kenasti, sellepärast, et kliente meil kadunud ei ole, neid on natuke isegi juurde tulnud ja nad on rõõmsad. Selles mõttes, et me saame hästi läbi, me oleme sõbrad ja püüame üksteisest aru saada, eks ole. Et keerulistel aegadel seljad kokku pannes on võimalik tegelikult suuri asju teha. Ja muidugi me ei saa siin ära unustada meie oma toredaid töötajaid, kolleege, kes on tegelikult selle nagu ütleme nii, et selle alustugi, et nemad on ikka need, kes meie loovad selle suhte kliendiga ja kes igapäevaselt tegelevad ja nagu me juba mainisime ka, et pikalt on paljud töötanud, et ju meil siis on siin midagi, mis inimestele meeldib. Et kui ma küsin, et kes tegelikult seisab siin selle pikaajalise äri taga, et siis kas ongi see kollektiiv, need inimesed, kes teil siin ka kontoriste ümber on? Ühtepidi on meie taga selgelt meie omanikud, eks ole, ja meie omanike holding firma, eks ole, BMLG. Küll aga see füüsiline töö ja tegelik elu käib ikkagi nagu
eesliinil, eks ole, ja eesliinil meie ridu täna kaitsmas on ikkagi meie töötajad, on ju. Me oleme Tiiduga jõudnud nüüd Paldiski sadamasse ja Tiit, räägi palun, mis siin varem oli? Paldiski sadamal on väga kirev ajalugu, et kuni Eesti taasiseseisvumiseni oli see Nõukogude armee sõjasadam ja allveelaevade baas samamoodi, et ja Eesti iseseisvumisega hakkas siin siis pihta kaubavedu, nagu me näeme, ja täna on ta siis Eesti põhiline Ro-Ro sadam. Ro-Ro siis tähendab igasuguse tehnika ja treileri ja konteineri vedu, et sadam on siis nii-öelda iganädalaselt ühenduses Belgia, Inglismaa, Saksamaa, Hollandi sadamatega. Rootsi, Soome samamoodi. Te olete Eestis tipptegija konteinertranspordis ja agenteerimises, et kuidas te selleni jõudsite? No, meie konteineriga me hakkasime tegelema kohe päevast üks ja samamoodi agenteerimisega. Meie omanikud on tugevasti investeerinud sadamatesse ja terminalid, et lisaks siin STV terminalile on meil samuti terminal Kundas, Muugal, Salatskrimas Lätis, et seotult siis kogu selle äriga, et oleme meie kui laevaagentuur siis kasvanud koos oma omanikega, ütleme nii, ja oma tütarettevõtetega. Tiit, ole hea, seleta mulle lahti, mis asi on üldse agenteerimine? Ma nüüd täpsustaks, et laevade agenteerimine, et laevade agenteerimine tähendab siis seda, et laevaagent, ütleme siis laeva ühe või teise meeskonna nii-öelda sadamas abistamine, dokumentide vormistamine. Me pakume sinna juurde ka meeskonna vahetusi ja kõik see, mis nagu puudutab laevameeskonna nii-öelda esindamist ja laeva omaniku esindamist. Räägime nüüd siis sadamast toimuvast, et mis teenuseid te siin sadamas pakute? No sadamas konkreetselt ümberlaadimisteenuseid, hoiustamisteenuseid, aga seotult oleme siis juurde arendanud raudteeteenuse ajas, et näiteks siin samast Paldiski sadamast me saadame oma kaupu, mis on siis konteinerid, ülekabariitne tehnika, igasugune tehnika Kesk-Aasia ja Venemaa suunal. Et sellega tegeleme juba ka üle 20 aasta ja läheb päris hästi. Liinilaevadele lisaks, ütleme siis põhiliselt me ikkagi käsitleme ja toimetame selliste puistekauplaevadega, mis siis tähendab eesti keeles või maakeeles, et laadime ja lossime sealt näiteks puitu, graanulit, vilja ja sellist kaupu, et kui ütleme nii, et see liinilaevade pool ainult siin sadamas, siis teised sadamad Eestis valdavalt kõik käsitlevad siis puistekaupu ja Muugal siis lisaks ka konteinereid, et konteinerterminal meil teadupärast ainukene suur on siis Muugal. Laevadest rääkisime, aga räägime ka raudteetranspordist lähemalt. Raudteetransport meil on, võib siis öelda niimoodi, et on kahesuunaline, et ütleme läänest ida poole ja põhiliselt me laadime siit sadamast, just Paldiskist on igasugune rasketehnika, konteinerid, tehnoloogia, põhiliselt Kesk-Aasia, Mongoolia, Venemaa suunaline. Meil on enda nii-öelda siis Tallinna ja Moskva meeskonnad, kes sellega igapäevaselt tegelevad. Meil on enda platvormid, enda vagunid päris palju. Ja teine suund, mida me nüüd oleme ajanud ja aretanud, viimased 5 aastat, on Hiina ja Euroopa suunaline raudtee, et lisaks mereveole, et see on kindlasti tuleviku teema rohkem ja rohkem, et liigume Hiinast Eesti ja Baltikumi suunas ka mööda raudteed. Mida kliendid teie käest kõige rohkem küsivad ja mida teilt kõige rohkem ootavad? Mis on oluline, loomulikult on tarnekindlus, et kas me ikka saame ja kas me saame õigel ajal, ütleme nii. Loomulikult, eks see hinna pool on ka alati oluline roll, on ju, et sa pead ikkagi olema konkurentsis oma konkurentidega ja turuga, et aga loomulikult, eks see
kokkuvõttes on nagu komplekt, et mis see klient sinult ootab, et ja noh, väga paljud me pakume ka siis täisteenust ja proovime seda rohkem ja rohkem arendada, et ehk siis kõik teenused ühest kohast, et see on nagu meie puhul Eestis väga hästi töötav skeem. Et võib kõige selle üle ikka uhkust tunda küll. Absoluutselt, et eks see on pikka aega nii-öelda tehtud kaunikene või töö, ütleme nii, et 25 aastat järgmine aasta. Et küll erinevate teenuste puhul on see periood olnud ka erinev natukene, aga kindlasti ma arvan, et võime olla meie töötajad, meie omanikud, meie kliendid uhked. Hannes, ole kena, räägi meile palun lähemalt, kuidas üldse sai alguse teie maanteetransport? Maanteetransport sai alguse tegelikult päevast number 1, kui ometi omanikud tollel ajal tegid logistikaettevõtte, mis siis kätkeb endas ka maanteevedu. Oli see siis konteineri vedamine sadamast, oli see puistematerjali vedu, siis klient sai alati teenindatud. 2010 oli selline märgiline aasta, mida me siis ise nagu täna loeme natuke enda maanteetranspordi alguseks. Oli siis hetk, kus osteti keskmise suurusega, kuid väga tubli logistikaettevõtte IK Speditor. Ja sellest ajast peale on meie maanteevedu tuuletiibadesse saanud ja on kenasti hoidnud purja. Eks iga teenus pakub midagi põnevat, aga mida sa oskaksid välja tuua põnevat just maanteetranspordi kohta? No, maanteetransport, see on nii vana teenus, eks ole, et me mõtle, millal tehti esimene auto. Et ega seal nagu põnevat väga palju välja mõelda ei ole küll, aga on igasuguseid, põnev on tegelikult on näha, kuidas me kasvame ja areneme koos klientidega. Me oleme hästi suur osa nende logistilisest protsessist ja vahva on see, kuidas me suudame aidata klientidel areneda, tulles vastu nende soovidele, kaasa mõeldes nende raskustele, et on nagu selles mõttes ta on nagu väga-väga lahe protsess. Hannes, siin on aga teie suur ladu ja teie üks eduvõti on iseenesest ju ikkagi laoteenused. Kindlasti. Jaa, aga lähme vaatame sisse. Läheme sooja. Teeme nii. Hannes, see ladu on teil tõepoolest suur. Kui suur täpsemalt ja mis teenuseid te siin pakute? Ruutmeetreid 12 500. Kui nüüd võtta neid aluse kohti, mida me siin palju näeme, neid on circa 16 000, veenkaubariiuleid, neid on kokku 6000 meetrit. Ehk et märkimisväärne pind, jah. Uksed tegime lahti siin samas 2014 ja teenustega on niimoodi, et kõik, mida laos üldse teha kannatab. Kas me kleebime, pakime, hoiustame, väljastame, kõik, mida inimene oskab omale ette kujutada ja vaja võib minna. Et päris palju on siblimist küll, jah. Milliseid muutusi sa üldse näed Euroopa-sisesel transpordil ja millises suunas te ise oma maanteetranspordi teenust arendate? No muutused. Ennekõike muidugi maantees on ju täna me teame, et mis toimub meil Aasias ja Euroopas on autojuhte puudu ja hinnad tõusevad, eks ole, et eks me tegelikult näeme seda muutust seal suunas, et Euroopa liiklus kui selline kindlasti kasvab ja kergemaks ta mitte üks teps ei lähe, konkurents tiheneb. Juba olemegi täna suundunud pigem sellise väiksemate kaupade transpordile, kuna seal on hästi oluline osa meie partneritel, kelle abiga siis on võimalik üldse selline väiksemate saadetiste logistika. No eriti tõsiselt on see juhtide puudumise probleem just puudutanud Suurbritanniat, eks ole, aga kui palju on see meil siin muret tekitanud Eestis? Oo jaa, igapäevane, et tegelikult järjest süveneb, eks ole. Eesti majandus on nüüd lühikese perioodi jooksul kasvanud 12% mäletamist mööda. Ehk et see kajastub tegelikult kogu meie tööturul, eks ole, ja loomulikult ka autojuhtide seas. See ei ole popp, see ei ole üldse juhi amet ei ole popp. Noored ei tule, vanad ei jaksa, ei viitsi ja eks see tegelikult on probleem. Ja. Püüame leida selliseid uusi mooduseid, uusi alternatiive, küll me hakkame saama. Arenema peab ja arendama peab, räägime laoteenustest ka, et mida te tahate tulevikus ette võtta, kuhu areneda, kuhu välja jõuda? Tegelikult on ju see, et kus me täna kõik oma ostud teeme. E-pood. Et eks see suund meil sinna on. Meil täna ju ka kliendid samamoodi, et selle pandeemia alguses, kus kõik sisuliselt ju pandi lukku, kõik siirdusid eesse
ja ka meie kliendid, kellel ei olnud e-poodi, on tänaseks loonud omale e-poe palju ja me oleme suutnud seda teha ja kindlasti on see suund, kus me näeme nagu täna kõige suuremat arengut. Hannes, mida sa arvad, mis on teie edu võti? Väga palju on kliente, kes on meiega olnud meie sünniaastast alates. See on väga suur tunnustus. Kui me räägime tööjõu nappusest, eks ole, ja võib-olla ala mitte kõige suuremast populaarsusest, eks ole, sest me teame, kuhu inimesed tööle jooksevad, IT. Eks see ladu peab natukene siis seda seltskonda meelitama ja seda automatiseeritust, mis laos on võimalik nagu teha, et võimalusel ikkagi nagu siis soetada ja aidata ennast ja aidata siis töötajatel mugavamalt hakkama saada. Tulebki olla proaktiivne, tuleb olla eluga kaasas käib, kliente kuulata, nende protsessides olla partner ja ma usun, et see kombinatsioon tagabki sellise jätkusuutlikkuse arengu ja piisavalt hea hakkama saada. 25 aastat on selja taga, te olete väga edukas ettevõtte. Millised on teie tulevikuplaanid? Tulevikuplaanid. 25 aastat on pikk aeg, aga me kui Eesti ettevõttena kindlasti soovime oma arengut jätkata ja seda siis globaalses mõttes. Et täna oleme juba 10 riigis, et meil on veel mõtteid. Me kindlasti oleme täna juba suurtes logistikaga tegelevatest teistes riikides, kus on kasvuruumi palju. Loomulikult areneme ja kasvame ka Eestis edasi oma teenuseid ja tegemisi, et me ise näeme ennast jätkuvas arengus ja kasvus, ütleme nii. Ja ootame ja loodame toredaid ilusad kollektiivi liikmeid endale lisaks nii siin kui sealpool piiri. Tuleb tunnistada, et Eesti on väike riik. Sestap ka see põhiline arengusuund või arengufookus ongi nendel noorematel ettevõtetel, kes on lähiriikides. Usume, et sealne kasv, arvestades ka sealse koduturu suurust, saab olema märkimisväärne. Et Eestis paraku ei ole vist enam nii palju võimalust kasvada, kui me oleme senini kasvanud, kuid kes teab. Te olete jõudsasti kasvav ettevõte ja loomulikult te vajate ka inimesi juurde. Keda te oma meeskonda kutsute? Me ei saa öelda, et kõik on teretulnud. Loomulikult me ootame ikkagi logistika seltskonnas professionaale, kes aitavad meie äri kasvatada, kes ise on siin meie koos igapäevaselt tublid. Noor veri, see on äge. Kindlasti on meie tulevik paljuski sõltuvuses nendest noortest, kes täna oma tööinimese karjääri alustamas või kooli lõpetamas. Ja kindlasti me ei saa täna ka üle ega ümber rohepöördest. Mismoodi teie ettevõtte sellele kaasa aitab? No, me täna juba kindlasti oleme ise raudteeoperaatorid ja näeme, et see rohepööre, meie kui siis Euroopas siin põhjapoolne osa, et mis puudutab Eestit, et me ei ole küll ainult Eesti ettevõtte, et raudtee on kindlasti üks suur teema, et maanteelt rohkem ja rohkem ära. Teine on ka meri, loomulikult meri on siiamaani olnudki väga suur ja tegelikult kõige suurem transpordiliik üldse, kus veedetakse kõige rohkem mahukaupa, aga sellegi poolest rohkem ja rohkem, et liigub meie regioonis kindlasti on tulevik raudtee. Eks loomulikult kõik need säästvamad teemad nagu, et elektriautod ja see kõik on tulevik, see on tehnoloogia, et on tänane raudtee ja meri, see on ikka reaalne võimalus juba täna siis asju toimetada. Siin on erinevaid aspekte, miks kasutada just tänaseks alternatiivtranspordimoodust maantee versus raudtee, miks mitte neid kombineerida. Ühtepidi tähendab see kehtivat või toimuvat täna turul olevat tööjõupuudust juhtide osast. Teisipidi vähendame me seda heidete määra, mis siis autodest tuleb, kui nad pikki otsi sõidavad. Lisaks muidugi roheteema on üks suur teema, teine, et meie jaoks on teine suur teema veel ka IT, et mulle meeldib täna ikka öelda seda, et tänane pangandus näiteks on ju tegelikult suures osas IT juba, et
ma ise küll näen, et ega logistika midagi 10 aasta pärast midagi muud teistmoodi ei ole, et see on nagu, millesse me kindlasti usume ja panustame ja millega me iga päev tegeleme, on see, et me tahame olla korralik transpordi- ja IT-firma, et selles valguses, et asjad oleks nagu hästi hoitud. Tiit ja Hannes, CFS on juba praegu väga edukas, aga ma soovin teile edu ka tulevikuplaanide elluviimisel ja tänud sellise väga toreda ja mõnusa vastuvõtu eest. aitäh! Aitäh!